Ko na ka e udre tiko qo, qo na isalusalu e a saluba tiko o Kuqasi. Mai na imatai ga ni bogi sa bulu oti kina o Tamo, sa buki mai na bogi. Buki tiko mai ya me yacova ni 100 na bogi. Koya na salusalu ya na 100 na bogi koya sa udre tiko. Kena ibalebale sa cava na siga Moniti sa oti na 100. Koya sa mai udre tiko na nikua na isalusalu ya, na buki ni bogi. Koya e 100. Koya sa udre tiko, e. Kena ibalebale sa cava nikua. Buki bogi, eratou a volata tiko lewe matua, ratou a duri toka i Vaitupu na loma ni 100 o bogi. Na da bogi tosi ya. Na nomu caka ivola ni vula, e? Kaleda, nikua. Ia i mada ko ra matua era vakayagataka ga me ra dau bukia toka a wa, e, a dali. Era bukibuki toka ga me yacova sara e 100. I think nowadays you see a lot of these things burnt in the pot, you know, because they don't want anything that will catch fire. So they bring a pot, they burn it inside the pot. But she's got the tanoa there and some sand, so that the tanoa doesn't get hurt. Na ka sa udre rawa bogi na ka e mataka nikua, dou matata vakasausau. This is the eldest daughter-in-law. This is embarrassing. Her mother is from Beqa. She was making a lot of noise. Naka, naka. Taba, taba, taba. Naka. Ya. Mai, dou mai koto yani. Mai. Naka. Dou koto yani, bisi rai. Vanua se u me noqu yanuyanu, vanua veivatu. Vanua ni salusalu, o noqu kualu, noqu vula, toba mai vatu. Masei Luatoka, Sinu kei Nadroga, ni noqu baravi. Na se ni teteva mai vadra cagicagi. Ka au rogo kina sa salu kei na ika e rui levu dina. Wai ni cila na siga, tuleqata dina, kauloa e ubia. Sa tekivu tiko ia, tuku tiko ko ira tabu. Sa na oti ga, da sa koti ko ira vakatatabu tiko na tatou vo ni ogaogai. Ka na mai raica dra dau lumuta vatu ni kilikili ko ira lewe matua. Kei na nodra vakarautaki na iyau. Ka sa raica sa dabe tiko ni leva. O na kila na itukutuku ni vuvale. Sa tucake mai me sa mai vala. Io, vei koya tiko e o Natakape. O Ti Tabera. Io, na veikoti baleta ni tuvatuva ni vuvale. Sa kila ni koya e katolu ni vuvale na loma ni tou vuvale. Ena koti vei Naileaba kina ena mataka nikua. Naka. Naka, sausau. Isulu ga dara tiko mo, rau veiwatini. Isulu ni vuvale, keitou na rua isulu ko toka tale. Mai isulu koya sa vakaraitaki tiko sa mai vala na veikoti na mataka nikua. Sa na oti ga, sa kerei ratou a marama me ratou sa na kauta mai a ratou vatu ni kikivi. Na vakani sa vo ni bera ni ratou na iyau ka sa na kau kina na ibulubulu. Ni bera ni me keta sarava na ivalavala era dau valata. Na itotoa ga era dau valata toka ratou a lewe matua. Au sa cavuta oti, era dau volata tu ga e loma ni vale. Koya keda sa sarava sara ga ni keda raica na ivalavala vakaturaga. Kovi e matai kina. Dua e lewe ni vuvale sa tani. Sa sureti iratou a marama. Sa ratou mai volata totoaga ni ka e baleta i. Veiwekani, maroroi toka vuvale. Tou lako sara mai Igiladi. Tou mai sota tale tiko, tou sa vakanuinui. Ena veikoti tiko na isikuli. Tiko rau tiko a veitinani. Sema ga ni veiwekani ena loma ni vuvale. Kila ni o na isikuli e qase duadua vei iratou a veitou nei. Iratou nei, iratou sa votou rau toka. Sa vakamacala tiko nikua ni tikina ni na sarava nikua e rairai ga ni vuvale. Kei na veiwekani. Na veikoti tiko kina o nei ena nikua vei rau a veitinani. Sa vakacava tiko kina na ogaoga kei na mataka kina ena siga. Tiko kina na veiwekani. Vakamacala tiko na tale e katolu ni veikoti ena mataka nikua sa vaka kina na. Ole, au sa tawa lako rawa. Taka. Ha? Sara. A cava? Ai veivuli me lako mai kai to. Veiwekani, sa tevu mai a idomu yaga. Iotioti ni yau ka na lako i loma ni vale. Na mai kotora no tamo o na ikotokoto. Sa tevu no i matada. Iotioti ni kotokoto, sa na nikua sa mai cere vakadua kina. Sa vakacavari kina, keda sa vakanuinui ni sa na lako yani vakadua na nona ivakavakacegu. Ena vanua keda sa vakabauta ni sa na lai tiko yani kina vakadua. Keda oga ena mataka nikua. Au na sureti iratou na levu tiko ga ko Mo. Kadatou mai iratou na levu. Na lailai o Elenoa. Ni sa na mai vakia tiko a idomu yaga ena mataka nikua. Naka. Off in the morning, but we don't do that now for practicality, but we show it now. We cover it on the day and fold it, and that's the end of that time. It's free inside the house, then it's free. There's no longer him lying at that place. And this one here is to cover his bulubulu inside the house. The bulubulu, the covering of the bulubulu will be done at the grave also. So this is what this is. Qori, qori, tabe. Ia, au sa raica tu ga ka e ubi ni bulubulu. Sa na, ia, au tiko sa na lako tu mai. Sa ia, au sa na vakarota kina me sa na lai, na lako tu na lewa. I'm sure in the early days they never called. Au kerea iko me daru na veilomani. Me vaka kina vula mai lagi, me mai na kau vula ga e loma ni tatali. Au raica voli yani nomu sere, au kerea yacamu me na toka vei au. Isa nodra vosa era lesu mai la, au sega mai bula ga, a sasalu ai au. Au kerea iko me daru na veilomani. Meu na vaka kina vula mai lagi, me mai na kau vula ga e loma ni tatali. Yeah, this is salt water here. That's what I said, and they will dip, cleanse it in the salt water and then oil. So this is collected from Koro. I think this is collected from Nowadays, it's collected from, but this is straight from Koro. But normally you pick it up on the beach, the pebbles. But that salt water was collected by my grandson in Lami foreshore. Mai, dou toso mai, marama. Mai, liga mai, e. Toso mai a liga, e. Liga, liga, na. Vakavulici nei Temu. Vosa mada na waitui. Na waitui Ina sitoki ni batabata. E dau kilikili tiko ga na lori. E sa iotioti ni ka e solia ko lori. Ira na marama. To cleanse it, they come and spray the thing, and whoever is going to oil is gonna sit it there. They're going to bring the pebbles, normally picked from the sea, but now because they are not picked from the sea, they will put it in salt water and in oil, and then oil it, and then collect it in all the containers, and the ladies who come and collect the containers will go and spread it at the grave. So that's what this is, and all, that's where the mai kina o na kuso me da vakavodo turu kawa mai tagica tua koro tua koro cagi nodu noda soko sara sila tau. Marama nona lako ki na ibulubulu na qai yadua peseni. Tikina toka turaga, toka sa na vakatikina na lori. Era na lako toka ki na ibulubulu. Sa talo tiko a vuni waliwali. Sa na vakacavari kina lumu kilikili na mataka nikua. Ni bale nu sa raica na ivalavala, sa na rai matata tiko vei kemunu. Sa na rai na tu soqo nikua. Sa na nanumi tiko bete ni sa bera ni to vanua, keta sa rawa ni vesuki tale yani. Ina itavi vuvale. Dou tiko na turaga Tui Vulaga, dou tiko a matua, dou tiko a lewe ni vuvale, io kani keta yaco tiko nikua. Ko vakaraitaka tale a itotoaga ni keta soqo vala tiko na mataka nikua sa na sa Ni yakavi meda lesu kina, ola tu terevu, seresere yaco kina bogi levu. Ni yakavi meda lesu kina, ola tu terevu, seresere yaco kina bogi levu. ni noda bula. Sa lewa duadua ko Jiova. Ikonomika nikua iTaukei. Raica blueprint me kena ivakadei. Filosofia liu e dau veisaqasaqa. Na vanua, bisinisi kei na lawa. Tukuna tu ki ko a sucu ena tana. Ni dau via lesu tale ki vulaga. Kena seva ni sega noqu waqa. Me lobi kina ua ni wasawasa. Poto me sa tuna tu ki ruarua. Island Blazer mai Bobua ni vanua, vanua. Korowai ni koula, drokadroka, dagona, kaukamea, na mai vatu loaloa. Kaukamea, na mai vatu loaloa. Ini vono koto yani ki na toba. Koto yani e ciri vakaloloma. Na vukarusia noqu dali ni ika. Dali ni ika nei Tui Rusia. Tui na tuki ai curucuru ni waqa. Waqa ki Moce o Navuka o Kabara. Se ko waqa mai Lakeba ki Vulaga. Tui na tuki ena ua vinaka. Poto me sa tu na tuki ruarua. Island Blazer mai Kobua ni vanua, vanua. Korowai ni koula, drokadroka, dagona, kaukamea, na mai vatu loaloa. Kaukamea, na mai vatu loaloa. Tui na tuki mo mai waqa ni veibuli. Na vanua bisinisi veireguci. Tui na tuki seredali mai walu. Bisinisi ki na veiyanuyanu. Oti a soqo mo koya ni lesu yani. Bula na baqe vata kei na kabani. Sa lia vasa ka sipi kabani. Mo qarauna na tu na tuki. Poto me sa tu na tuki ruarua. Island Blazer mai Kobua ni vanua, vanua. Korowai ni koula, drokadroka, dagona. Kaukamea, na mai vatu loaloa. Kaukamea, na mai vatu loaloa.